Nabi neumo uroe-uroe malam geubayangkan naseb geutanyoe. Tanyoe biasa mantong, main-main game uroe nyoe. Nyang ka bri hayeue. Edna hebat meunang game. Kôb konyol udeb. Peugah haba sigunca tabu, harta indatu sisi mete tapeugala. Peue peugah haba le that, wah na taturi. Bak babah, ubé raya tutu. Na lôn baca tulisan geutuléh lé ureuëng. Igob ipajoh gajah sigoe ngon gadeng, ikah barô karéng kapajoh ka raya haba. Ha? Nyan na ureuëng tuléh lagée nyan. Lôn baca, heh, lôn phém, keu soe geutuléh nyan? Sang ka awak meu'en chip. Sang, sang, teuma hom chip. Sabab hana meurumpok lom ngon ureuëng tuléh. Kaci tanyong. Nyan teuh tapeugah lagée meunan kah? Khém lom. Gron. Ha, hayeue. Ha, na ka ngieng. Ha, peugah lam bangon. Na ka ngieng. Hayeue geutanyoe. Tiep malam na ureuëng peugah geutanyoe. Hebat tanyoe. Ha, viral that awak ureuëng main game. Nyoe, dang-dang game droe, boh peugame nyan ju ilée. Na ureuëng sigoe game ngon game. Na ureuëng lawét nyoe sigoe game ngon game. Dubna mangat main game, aneuk muda lawét nyoe hai reumpok meukawen sibuk ngon peusapat-peusapat game. Mangat game ngon meukawen. Nyang ka jeuet cupo bèk that niat karat. Teukeudi meunyoe neupeugah bak aneuk muda, aneuk nyang agam-agam ataupun aneuk dara nyang ka teupèh ngon piasan nyan, nyan jih hana mangat meukawen. Hana banggai. Na nyang ka lheueh meukawen teulah. Pakon han sép watée keu meu'en chip. Nyoe ilôn kon lôn peugah keu gura-gura, tapeugah ata nyang ka na dikeue mata. Étna ilée tujuan udeb tanyoe dalam dunia nyoe. Teukeudi meunyoe tajak dari lahé ma teukeunoe donya buet jak peusapat-sapat game, jak peusapat chip, uroe malam taruhan pupah bé. Boh meunyoe teukeudi nyan target trok keunoe donya, sang. Ci tunyok jaroe ngat talapor nan bak Malik Mawöt, ngat geupuwoe ladôm bèk sumak that donya. Putra taneuk harab bak ureuëng modern-modern nyan. Mampu urusan droe na biak. Game-game droe ku meu'en keudroe ku habéh umu droe ku, kon meunan hai bangai hai. Meunyoe hana meurumpok lé uroe kiamat hana masalah. Nyoe bak na meurumpok idéh singoh. Mampu urusan ma meurumpok droeneuh lôn. Ilôn ku uroh buet droe ku, droeneuh uroh buet droe. Nyoe inoe meunan ka peugah haba. Uroe kiamat singoh, ya teutang-teutang ku imu. Teungku neuba lôn-lôn. Ho jak. Hase teungku. Allah Taala ka lheueh geupeugah, tugaih geutanyoe udeb lam donya nyoe kon untuk target bermain-main. Dunia memang permainan, tapi engkau jangan dipermainkan oleh dunia. Jadikan permainan ini sebagai permainan yang sportif, yang engkau akan mendapatkan kemenangan yang sebenarnya mulai hari ini sampai dengan engkau berada di alam barzakh. Dan hasil akhir daripada permainan, Allah Taala telah mengatakan dalam Al-Quran, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Kenapa ada kehidupan dan juga ada kematian? Kenapa ada kematian dan setelahnya tergantikan lagi dengan kehidupan? Na udeb, na maté. Andai kata lheueh udeb maté hana lé udeb lheueh nyan, selesai dengan kematian, mudah urusan syara meutuwah. Tapi kon lagée nyan, bék tapura-pura hana teupeue. Mantong nyoe nyang patéh. Soe-soe nyang tem. Ma nyang tem patéh nyan tho, manusia-manusia yang telah Allah Taala anggap baik, maka orang itu akan sangat mudah untuk meninggalkan permainan yang dapat merugikan dirinya, baik di dunia, baik akhirat. Nyang teuh ureuëng nyang gét, Nabi nyang peugah, tanyoe hana tanoh, nyoe malam nyoe peugét Maulid Nabi. Peue arti pakat peugét Maulid? Kita ingin melihat kembali, artinya mengulang kaji apa yang telah Rasulullah buktikan dalam dunia nyoe, di ateueh amanah Allah. Nabi ka lheueh neudakwah, Nabi ka lheueh neupeugah, Nabi ka lheueh neubicarakan, ka lheueh neutabligh sesuai dengan perintah. Tidak pernah menyembunyikan apapun yang namanya masalah yang neuyue peulahé lé Allah, baik itu basyira wa nadhira, Allah beserta Rasul-Nya telah menjelaskan dengan sedetil-detilnya. Maka nyang turi ureuëng gét, droe geuh Rasulullah. Nyoe keuh nyoe peunteng tapeugét maulid. Peunteng na tausiah, peunteng na peungajian, peunteng na dakwah. Meunyoe bahasa baroe jih, peue makna dakwah? Dakwah nyan daripada kalimat, daripada da'a, yad'u, da'watan, dakwah. Ho neujak, keuneuk jak bak dakwah. Peue teuma lé jak bak dakwah nyan? Jak deungoe seuruan. Apa yang diserukan? Tentang amar ma'ruf nahi mungkar. Kenapa kita mesti mendengarkan seruan? Karena dasar agama mulainya daripada perintah Allah, "Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah." Sampaikan, terus katakan, jangan pernah engkau diam. Katakan terus, jangan pernah bosan. Bicarakan terus, jangan sampai engkau menyembunyikan yang pernah engkau dengarkan. "Balaghul anni walau ayah," kata Rasulullah. Bahkan Allah Taala geupeurintahkan bak Nabi Muhammad, "Ya ayyuhar rasul, balligh bima amarana." Sampaikan apa yang telah Aku perintahkan kepadamu. Dan jangan pernah engkau takut dengan apa yang engkau sampaikan. Na ancaman, ilakée timbak, gadôh nyawöng, itot rumoh. Rileks. Santai. Enjoy. Jangan buat engkau pusing. Kenapa? Karena Allah ka lheueh meujanji, "Wasbir ala ma asabaka inna zalika min azmil umur." Hana peue tapeuyö droe teuh. Meunyoe teukeudi watée tapeugah na ureuëng nyang jipeugét masalah, berarti dakwahmu telah tersampaikan. Meunyoe hana tapeugah sapeue, engkau aman. Nabi Muhammad beureuji, sigohlom Rasulullah neuangkat jeuet keu rasul, hana ureuëng nyang beungéh keu Nabi. Mandum pujoe-pujoe Rasulullah. Dari umu 25 thon Rasulullah ka neusandek, ka neuba, Rasulullah ka mendapatkan pangkat, pujian, pengakuan daripada Yahudi Mekah, Nasrani yang ada di Mekah. Muhammad adalah Al-Amin yang sebenarnya. Gohlom jeuet keu rasul, Nabi Muhammad ka neumat pangkat Al-Amin, manusia yang paling terpercaya di ateueh rhueng dunia adalah Muhammad, kata mereka. Sampai kapan? Nabi na neumé pangkat, na neumé amanah kepercayaan. 15 thon leubeh kureueng neugulam-gulam Al-Amin di ateueh rhueng. Tiada manusia seorang pun, tiada seorang pun manusia yang benci terhadap Rasulullah. Abu Lahab, Abu Jahai, Abu Sufyan, pakat Muhammad bereh. Sampai pajan, én umu Nabi 40 thon. Trok umu Rasulullah 40 thon, neuteurimong risalah, ka neumulai dakwah, ka meumasalah. Watée Nabi ka neupeugah, nyan Nabi ka hana lé Al-Amin, baroe jih Nabi Al-Amin, manusia paling amanah. Pakon? Gohlom mengganggu kekuasaan. Gohlom mengganggu kedudukan. Gohlom na lawan. Óh watée dudoe Rasulullah ka jeuet keu rasul, Nabi ka neumulai dakwah, mereka mengakui dengan ramai-ramai, menuduh Rasulullah adalah manusia gila, menuduh Muhammad dengan pembohong, menuduh Muhammad adalah manusia yang mengkhianati janji kedamaian bersama mereka. Nyoe Teungku, ata awai. Dan ata nyan terus berlanjut.